โลโอเคครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกับเป็ดโกทีวีวันนี้อยู่กันในเกม Watch Dogs Legion นะเดี๋ยวผมเช็คไมค์แป๊บหนึ่งว่าตอนนี้ไมค์ปกตินะครับผมมาเลยกันในเกมใหม่กันดีกว่าวันนี้เกมใหม่เริ่มเกมกันเลยครับผมเดี๋ยวเกมนะไม่รู้ว่าคอมพิวเตอร์จะไหวหรือเปล่าอันนี้จะเป็นเลือกระดับเกมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขยับไมค์ก่อนเดี๋ยวมันติดเมาส์ผมโอเคอันนี้เลือกระดับมี easy normal แล้วก็ hard เอา normal พอแล้วก็อันนี้อันนี้คือระบบเขาเรียกว่าอะไรตัวละครที่เราแบบเอาคนอื่นมาเข้าพวกถ้าเราเปิดมันจะตายเลยมันจะไม่สามารถเล่นตัวนั้นได้อีกถ้าเราเปิดแต่ตอนนี้มันออฟให้เราอยู่เราก็ไม่ต้องไปเปิดมันก็เนี่ยตามเนี่ยที่มันให้เรามาถ้าผมไม่รู้ว่าเกมเนี่ยผมเล่นแล้วมันมีอาการกระตุกในคลิปหรือเปล่าหรือเกมกระตุกหรือเปล่านะก็เดี๋ยวถ้ากระตุกก็คงจะต้องรอผมอัพ CPU กับอัพการ์ดจอก่อนนะแล้วก็มาเล่นใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าภาพไม่สวยพอนะผมน่าจะนานอยู่ถ้าเล่นใหม่นะเริ่มเลยต้องบอกเลยว่าอันนี้คือการเล่นครั้งแรกเพิ่งซื้อมาแล้วก็เล่นเลยไม่มีการลองเทสเล่นมาก่อนหรือเล่นมาก่อนหน้านี้ช่องแล้วผมตายแบบไม่ตัดต่อไม่เคยตัดต่อแล้วเกมนี้น่าจะทำภารกิจเสริมด้วยเพราะมันจะมันมากซื้อมาเล่นภารกิจหลักอย่างเดียวมันก็ไม่คุ้มนะต้องบอกงี้ดีกว่าไม่คุ้มแต่ผมจะเล่นจบไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่ามันมีหลายเกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ซื้อมาเล่นเรื่อยๆนะไม่ได้แบบรีบเล่นให้จบอย่างคนอื่นหรือว่าใครที่แบบซื้อมาแล้วต้องจบเลยเดี๋ยวนั้นผมเป็นสายดองสายดองตอนนี้เกมเต็มครั้งจะซื้อมาดองอีกเกมนึงค่ายเกมจาก Ubisoft London. What a town. นี่เรา History around อยู่กันใน every เมือง corner ลอนดอน and เหมื a อนเดิม tourist photographing it. Pubs serving up a pint and a smile. All that music, theatre and art. And multiculturalism. And the world's oldest underground, the Tube. The class of cities, really. Top shelf stuff. Only โคตร took สวยเลยเมืองลอน 12,000 ดอ years น to build it up. And ผม one เริ่มแบบ night to tear it all คือ down. แม่งแบบเมืองลอนดอนนี่เป็นเมืองที่แบบผมว่าแม่งเป็นเมืองที่มีหลายๆเกมแบบมีเอาไปทำเยอะอยู่นะโดยเฉพาะค่าย Ubisoft ว่ะ เนื้อเรื่องที่ผมทราบมานี่ก็น่าจะเกี่ยวกับพวกแบบที่มันแบบจะทำให้เมืองนี้พินาศอะไรเงี้ยนะเราก็เป็นคนที่คอยต้องไปหยุดยั้งDalton, no time to waste. Yes, ma'am. ภาพก็สวยเลยภาพสวยมาก I'm in. Any idea what we're up against, Bagley? If you hadn't brushed off, I might. Ever consider leaving these security threats to the authorities? That's rich, Bagley.
The government would sooner arrest us for trying to help than actually do something useful. We'll have to sort this one on our own. Carefully, Dalton. Bagley, are you detecting a little worry in Sabine's voice? Brilliant. Asking the computer about feelings. This explains so much. Shut it, you two, and get to work. There she is. จะบอกว่าเราได้เล่นแล้ว เฮ้ยทำไม โอ้ได้เล่นแล้วครับผม กด C ในการย่อครับผม กด F มา Stand down. อุ้ยอืม That hurt you more than it hurt me. ยากอยู่แป๊บนะ สีมันสว่างเกินไปอ่ะ บางที ปรับตรงไหนวะ ปรับไม่ได้แล้ว โอเค ไม่เป็นไรกดคิว Do us a favor and keep it quiet, Dalton. If they don't shoot me, I won't shoot them. How's that? เฮ้ย ลื่นเลยอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรมากมายนะ ตามเกมที่มันปรับเลยนะอันนี้ต้องไปทางไหนลงล่างเลยโอ้บังคับด้วยเมาส์คีย์บอร์ด ต้องไปทางนี้แหละผมว่า กดเลยต้องแฮกเหรอ เฮ้ยศัตรูกด F โอเคอันนี้คิวนะโอ้เมื่อกี้เดี๋ยวเรา โอเคดูสิว่าเส้นมันไปทางไหน เฮ้ยมีตัวเอาตรงนี้มีตัวนึงโดนหักร้อยครับผมแล้วเราจะกดดูเส้นยังไงวะ นี่ก็ทำไมแสงมันจ้าซะเหลือเกินวะโอเค มันไปทางไหน ก็ทางนี้นี่หว่า นี่ไงThey've got loads of DedSec gear down here. And why do you suppose that is? What? How did they get their hands on it? I don't know. But someone wants to make it look like DedSec was โอ here. เคได้แล้วครับผม Shit. You need to proceed with extreme caution, Dalton. Who are these men in black anyway? Nothing identifying. I suspect that's by design. เฮ้ยมีตัวไหม Oh, fuck me. The entire place is rigged to blow. Jesus, those ดู canisters. กล้องก่อน Bagley, is that... 1 RDX nitrogen. Enough to level 2 Parliament. 3 Can you locate a detonator, Bagley? Not exactly, but there's a device streaming a fuckload of encrypted data from the floor above you. Yeah, that fits the bill. On my way. ประมาณ3ตัวที่เห็น ไม่น่าจะมีมากกว่านี้ลุยเลย
ฮ้ยเดินมาทางนี้ทำไมเนี่ยอ๋อเสร็จเดินมาเนี่ยเสร็จกับผมระเบิดเต็มคลังเลยมึงเอาไประเบิดบ้านใครนะฮะเหมือนไม่เห็นเลยวะทำไรอะไอเวนเอ้ยนั่นเดินมาได้เหรอวะลองดูเสร็จไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งโดนเขาชอบเลยท่าเทคดาว They've staged DedSec propaganda all around the bombs. These pricks are going to blow up Parliament and hang it on us. ดาวน์โหล Not ด if you get to that detonator first. Bagley, is that not the ต้องดาวน์ detonator? โหลดทุกอันปะเนี่ย No, but it's a transmitter sending a signal to a device on the floor above us. Safe to assume that would be the detonator we're looking for. โอเคเปิดไม่ออกต้องหาทางอื่นหรือเปล่าโอ้โหนี่ใช้ส้นตีนในการเปิดแอบเข้ามาได้แหม Right in the House มือ of ถือเครื่อง Commons. เดียวนี่มันอัจฉริยะเหลือเกิน Whoever these men in black are, they've got brass bollocks to set up in the เห็ centre น of เขาบอก government. มีไอตัวละครภาคหนึ่งด้วยนี่น่าสนใจตรงเนี้ยแหละที่ผมซื้อ นี่เป็นภาคแรกเลยนะเนี่ยที่เอามาลงช่องเป็นโก ดูซิว่ามัน I found the detonator. And it's definitely live. Bagley, I'm going to need some help with this. Yes, you are, but sadly I'm locked out. Fuck. Well, we don't have a chance without Bagley. Wait, I might know a workaround. We trained in manual overrides at MI5. You're full of surprises. Be quick about it. All right, Bagley, do your thing. เหมือนจะแบบมาหยุด I'm in. And the bombs have just armed themselves. Oh, Well, that may you'd be complicate right. matters. Fuck's sake. Can you defuse them or not? Of course I can. Nice I and might lit. also trip another failsafe and vaporize you, so fair warning. Expect this to draw some attention your way, Dalton. Oh, I'm counting สัญ on ญาณ it. แม่งเตือนแล้วพวกแม่งแห่มาแน่นอนนั่นไง Dalton, we've got some heat here at HQ. How long is this going to take, Bagley? Depends how often you มากัน interrupt me แล้ว with questions. อุ้ยดาวน์โหลดแก้ตัว All ด้วย right, everyone. Faces on, guns out. It's about to get real. อุ้ยดาวน์แล้วได้เล่นเป็นตัวอื่นไหมเนี่ย Fuck. แม่งมาละเรายังไม่มีปืนเลยนะโอ้ยใส่หน้ากากว่ะ They're on me. I'll try and hold them off. โคตรเจ๋งเลยว่ะภาคนี้ใส่หน้ากากด้วย I'm sure they're still in the area. Don't see anything here. Keep your eyes open. ลุยเลย Bagley, update. Let's just say I'm both impressed and annoyed by how sophisticated this anti-tamper security is. Still working. Bagley, tell me you're close. มีอีกไหม I'm through security, now wading through terabytes of decoy code looking for the detonation sequence. เฮ้ยแตกมีอะไรบ้างวะเนี่ย x อะไรคือ x อะไรนี่คืออะไรอะกด3 Taking cover. Oh my god. This has gone completely tits up. แตกไม่โดน What a fuck up. Fuck. Problem, Dalton. I need your physical appendices now. โอเคเรียบร้อยเฮ้ยเล่นได้ง่าย Which เลย one? นะ
There are 3 slots on the left. แต่มันก็ One ยิง of เจ็ them บ is อ the ยู่ receiver. You need to pull the controller wire. Are you fucking kidding me? No, I'm fucking not. Pull หรื the อว่า wire. ฉากแรกผมจะแตกไงไม่แตกเว้ยเป็นไปได้เราอะดึงระ This เบิด gets มา me blown up. เอาแล้วครับสำเร็จไหมครับ Bombs defused. โอ้บอมหยุดทำงานแล้ว See? That wasn't so bad, was it? ผมว่ามัน Bagley, you bastard. ดีใจมัน You're เร็ว gonna เกิ give น me ไป a bloody heart attack then. มันต้องมีอะไรแน่ๆใช่ผมว่านั่นไง Whoa. What the fuck am I looking at? It appears Parliament is not the only target. More bombs are going live as we speak. On screen, Bagley. Now we need to get the word out. แย่แล้วครับ Those sites need to be evacuated. They're spread out all over London. There isn't any time. But my sister's at the อะไร town วะน่ามัน conference. เป็นที่อีก2จุด We have to do 3 something. จุด I picked up a transmitter on the roof that is sending out a signal to the other bomb sites. If you can reach it, I can shut it all down. โอ้แม่งบุกเข้ามาโอ้โหแตกหนึ่งเรียบร้อย Sabine! แม่งน่าจะตามสัญญาณจากที่เราไอ้นี่อยู่หรือเปล่าโอเคเขาบอกให้เราหนีออกมาเอ้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวเรา Sabine, what's going on? We're being raided. It's a bloodbath. Her protocol is to wipe everything, including Bagley. I need it for the transmitter. I know, but if they get him, they get everything. Names, ops, locations. Okay, I'll do it the old-fashioned way. เดี๋ยวกด Wipe วี him. yes, wipe me. Do it, Sabine, and get the hell out of there. Fuck. Okay, Bagley's down. You're on your own. เปิดไง Dalton, if this goes. It won't. I'll see you at the rally point. I promise. Good luck. โอเคเสร็จแล้วเฮ้ยแท็กไม่โดนอ่ะมุมไม่สวยโหมากครับมาแตกครับขึ้นมาดาดฟ้าแล้ว Where are you? Okay. เวลา42 วิ Bingo. ไปทำงานอีกเหรอ No. เอา Well done, Dalton Wolf. ซีโร่วะซีโร่เดย์ซีโร่วันโอเคอันนี้บอสใหญ่ไว้ไหมนะ Fuck are you? Oh, you still think you're here to save London? I'm afraid that's not going to happen. แม่งมีโดน You're here to help us with some important work. Important work. Killing thousands of... โดนยิงว่ะ Exactly. To save the world. You do know Londoners have died before. The plague, the Great Fire, the Blitz. It's not much fun. But destruction is always the cure. And it begins today. Zero Day. โอ้ยมันระเบิดทำงานแล้ว3 จุด It's time for a hard reset. Oh my god.
เรียบร้อยว่ะโอ้โหเปิดฉากมาแบบสุดหูเลยWatch Dogs Legion ครับผมมาเปิดเรื่องมาแบบนี้เลยแล้วก็ข่าวครับผม Three sites in London. Authorities are asking residents to remain in their homes as the situation continues to develop. We have received no official casualty total, but ความพินาศของใครบางคน gathered for a series of candlelight vigils แล้วก็ that มี brought ผู้คนล้ม closure ตาย to thousands of จากระเบิด families ครั้งนี้ and อะไร indeed ประมาณ to นี้ an entire city. London is now laser focused. ฝีมือฟิโลเดล Downing Street, where Nigel Cass, CEO of private military company Albion, received a mandate to secure London. Cass has vowed to hunt down DedSec. Terrorist responses failed force. Albion used cutting-edge artificial intelligence systems and autonomous drones to capture the remaining members of DedSec. A stark warning to would-be insurgents. Corporations are posting record profits due to increased efficiencies in production and distribution, enabled by the use of technologies initially developed and approved for security purposes. Overdue cleanup as crime numbers take a dive. Illegal gambling, drug trafficking and prostitution all down following prosecutions of the leaders of four of London's 5 largest criminal syndicates. The streets of Camden and Brixton. As Albion's mandate is extended indefinitely by the government, life finally begins to return to normal. Curfews and travel restrictions have been lifted in all boroughs, thanks to the deployment. News outlets, reports of rioting in Trafalgar Square have been greatly exaggerated, possibly by foreign meddlers pushing a false narrative through social media. Albion is in complete control of a few... To reprimand the public about the circulation of fake news, conspiracy theories persisting in dark corners of the internet that terrorist group DedSec were framed for the bombings DedSec have been roundly rejected. แล้วอยู่กลุ่ม Our เด own ส reporters เซก could not find a single Londoner willing to expound those theories on camera. The facts simply do not support any other story. I need to assemble a team, but I can't reboot DedSec alone. Let me break into London CTOS and see who's available. แม่งเปิดตัวมาแบบน่าติดตามเอ้ยนี่อะไรเนี่ยเอ้ยอะไรนี่ I'm Claire Waters, and we've been discussing the hacktivist, now alleged terrorist group, DedSec, on this week's Buccaneer Radio. I have Colin calling in. Colin, what's your take? Spider-Man Now, I've been saying from the start we should have rounded up DedSec and thrown them in jail. Now, I'll say they should all be lined up and shot. You don't find it awfully convenient that they've been fingered as the attackers, but we've seen no proof? Look at Tone! Look at our city! What more proof do you need? Well, Colin, I'd say you have to look at their history of non-violent action. Albion's put more civilians in the hospital in the past few months than DedSec ever has. I smell a scapegoat. Now I have Emily calling in. Emily, what's your take? You're absolutely right, Claire. The government's just framing DedSec because they want to make it seem like they have this under control. They probably have no clue who was behind the bombings. But that doesn't look good on the news, does it? DedSec's been a thorn in their side. Who better to pin it on? Angie, I have you next. What do you make of all this? I think, if anything, DedSec showed their true colors. It's terrifying to think we harbored such a dangerous element for years. Terrorists in our own backyard. Do you find DedSec more frightening than the different gangs in London, like Clan Kelly? Clan Kelly might set your shop on fire and maybe they'd kill you, but even they wouldn't try to blow up all of Parliament. Next, I have Crypto King. Do you feel safer using a pseudonym? Everyone should. Why make it easier for them to track you? And now we've seen what they're capable of and how far they're willing to go. Hold on. Do you mean the government? Are you suggesting the government was responsible for the bombings? Oh, trust me, Claire. They didn't do it alone. They're all in on it. The government, Albion, Sirs, Bloom, Sky Bloody Larson, and all the way up to Downing Street. They want to keep us scared, harness us with mind control. So การแฮกสำเร็จครับผม
เสาเหรออ๋อเปิดเสาเหรอ Shit. Situation is worse than I thought. But there's a candidate. Looks like you're DedSec's best hope. คืออะไรอ๋อให้เราเลือกตัวละครเหรอใช่ปะเลือกตัวละครวะเฮ้ยใช่หรือเปล่าเนี่ยผมจะเลือกตัวไหนดีมันมีอยู่แค่ตัวเท่านี้นะอันนี้มีปืนด้วยวะมี9 มม.อันนี้คืออะไรถึกขึ้นนะแต่หน้าดูเจ๊ไปวะก็ชอบอันนี้คืออะไรไม่ได้อ่านข้อมูลมาซะด้วยอันนี้มี MP5 โอ้ยน่าสนว่าปืนดีเนี่ยเอามีปืนไว้ก่อนสกิลไว้ที่หลังนะน่าจะอัพได้หรือไม่เราไปหาพวกที่แบบคนอื่นเข้าตีก็ได้โอเคผมเลือกคนนี้แล้วกันนะเรากดสเปซบาร์เลือกเลยMP5 ยิงกระหน่ำต้องลงพวกนี้ด้วยนะไอ้พวก Zero Day ใช่ไหมเอาเว้ยได้เลยแล้วครับผม Glad to see you're alive. If you're still committed to the cause, DedSec needs you. I'll send you the coordinates to our last safe house. Meet me there. Fine, whatever. ไปขึ้นรถได้เลยเว้ยกดตัวอะไรดูกันที่โอเคตัวเอมนั่นเองอ๋อตอนนี้แผนที่ไม่เปิดตัดจุดก่อน This is London Calling. I'm Tash, and you're listening to Buccaneer, your source for what they don't want you to know. Today we're talking about Dev Hassani, our gone, but sadly not forgotten Prime Minister. It's strange to think that he was just another here today, gone tomorrow politician until his infamous London is drowning speech went viral. The forces of darkness he unleashed with that speech changed everything around us. Was Hassani's rise inevitable? Could it have been stopped? And what happens when democracy starts to breathe the ideas that can destroy it? Using back channels and underground contacts, we got in touch with political analysts. Historians to find out how it's possible for cynical, short-term leaders like our beloved Prime Minister to give birth to political nightmares. No full names, as you know. These days, telling the truth can get you killed. Helen spelt out the dangers of populism for major political magazines and websites back in the pre-censorship days. The appeal of fascist politics is about strongmen, and they are usually men, because it's about saying there are simple problems that are really easy to define, say immigration, and there are simple solutions to them, stop immigration. And they are really appealing because they make sense of a world that can often feel really complicated and confusing, and they do offer, or seem to offer, action instead of what politics can often be, which is a kind of messy set of compromises where no one gets really what they want, everyone gets a little bit of it. And that's the problem, really, is you end up in a situation where it looks like someone is going to do something incredible and transformative, but of course, either it never really delivers, or it delivers. I downloaded a patch to your optics so you can access our security system. It's set up so that I can't just let someone who isn't DedSec in. You'll have to do the manual override. So if I get past this manual override, does that make me DedSec? Hello? Hello. เราต้องทำยังไงเนี่ย Why is this happening to me right now? Don't believe.
แล้วบอกว่าโอเค One of Sabine's, are you? เฮ้ยกดผิด I'll see you downstairs เปิ later ด then. ตัวแล้วเรียบร้อย Fuck. This is it, isn't it? มีประตูลับน่าจะเป็นฐานของคนในไอ้นี่เปล่าอินโทรเกมเปล่าฐานทัพ Yo, someone here? ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเนี่ยเพราะว่า Shit, there's no power. มันเดี๋ยวมันตามล่าเราถ้าเราไม่หลบซ่อนอะไรเงี้ยโอเคมีคีย์บอร์ดให้กดอย่างไร No DedSec registration detected. Identify yourself, or I'll seal the exits, hack your optic, and read you every drunken email you ever wrote until you starve. Look, bruv, you got a problem? Take it out with Sabine. She sent me. Sabine's alive? Well, that's one piece of good news. I'm Bagley. DedSec's definitely not stolen, highly advanced AI assistant, and it seems I've been out of commission for a few months. Anyway, why don't you go connect me to the DedSec network so I can become more powerful than you could possibly imagine. I mean, catch up on what I missed. โอเคขึ้นมาข้างบนพอดีเลยเดี๋ยวการหยิบกล่องก่อนเลยหัวหมูอ่ะThat's it. I'm reconnected to the network, downloading our database, news archives, and oh no. Terrorist group DedSec responsible for deadly bombings in London. Dalton Wolf dead? I leave you people alone for a second and you immediately cock it all up. So tell me, Bagley, if DedSec wasn't behind them bombings, then who was? There's a gap in my memory after Dalton, well, let's be honest, after I disarmed the bomb at Parliament. I'm missing information about what happened after I was taken offline. But from what I can infer, an unknown hacker group identified only as Zero Day was involved. I believe this Zero Day staged the attacks and framed DedSec for their dirty work. Come to my terminal. Sabine is requesting a video call. นี่อุปกรณ์แต่งปืนแต่งพวกอิเล็กทรอนิกส์ปืนไฟฟ้าด้วยว่ะเห็นปะเนี่ยปืนไฟฟ้าเดินลงรอบๆก่อนครับผมดูสิว่าฐานเรามีโอ้คีย์บอร์ดจอใหญ่ซะด้วยนี่เป็นเครื่องควบคุมโดรนนะเฮ้ยหูฟังเว้ยมีเสียงอะไรปะโอเคหูฟังโคตรเจ๋งนี่ไหนเสื้อผ้านี่อะไรเอ่ยอันนี้คือทางออกใช่ไหมใช่โอเคต้องกดตรงนี้ครับผมภารกิจมานั่งรอ Patching in Sabine Brandt now. I suggest you listen very closely to anything she has to say. There you are. I'm glad you made it. นี่ไม่สาวคนนี้นี่มา God, it's good to hear your demented little voice. Is your memory intact? Not even slightly. The last record I have is of our HQ being raided. My only lead is a group known as Zero Day. Ring any bells? No. But the HQ was attacked by some men in black, the same that were at Parliament. Maybe working together. We didn't stand a chance. They just gunned everyone down. Gunned down? Shit, how'd you make it out? I managed to escape through the sewers to Camden. A contact smuggled me out of the city, and I've been hiding out in the north since. Prudent. Your profile is red flagged as a high-priority target in the city's surveillance system. Even a partial recognition here would have you hunted down and shot on sight. They're doing a proper crackdown on DedSec here. Listen, I'm on your side, yeah? Believe me. But I don't want to get got, know what I mean? Listen, if anyone knows anything about risks, it's me. I lost everything and everyone. But it comes down to this. London is in a death spiral. And if DedSec can't pull it out, trust me, no one can. The city needs a resistance.
And it starts with you. What do you say? I say, let's resist. Bruh! Excellent. New user registered. Welcome to DedSec. Now, it would be irresponsible of us to release you naked and mewling into the wild. You'll find equipment around the safe house that are essential items in your DedSec ปื kit. นได้แล้ว อะไร อันนี้คืออะไร อ๋อ อุปกรณ์ต่างๆ นี่ มีอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยว่ากัน มันกดตัวอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง กดอัปเกรดได้ ตอนนี้เรามีอยู่10เนี่ย สามารถอัพได้ โดน ปืน นี่ใช้15เราไม่พอ เรามีอยู่10ก็มันก็คงน่าจะให้ เอ้ย นี่อัพนี่นี่ เพราะอันนี้ยังเดี๋ยวอันนี้ดีกว่า น่าจะใช้บ่อยแมงมุมนะได้แมงมุมมาแล้ว แล้วก็กดโอเคแมงมุมก็มี MP5 แล้วก็ปืนช็อตไฟฟ้าใช่ไหมแล้วก็แมงมุม We have a sophisticated system for hiding your identity from facial recognition tech. It's called a mask. And while we're here, perhaps we can talk about updating your wardrobe. I mean, look at you. Come on. แล้วนี่อะไรอ๋อเสื้อผ้าครับผมโอ้เรามีอยู่ 2,000มีแค่นี้เลยหน้ากากผมมีอันนี้เนี่ยผมมีอันนี้ด้วยกดใช้ใช่ไหมโอเคอันนี้เท่กว่าแล้วก็ผมมีอันไหนบ้างวะกระเป๋าโอ้กระเป๋าไม่โคตรแพงกระเป๋าก็แพงนะเนี่ยอันนี้คือไม่มีอะไรเลยอันนี้คือแบบไม่ใส่เสื้อเห็นเสื้อโอ้โหเราเปลี่ยนจัดของดีอันนี้อะไรผ้าปิดปากไม่ต้องโควิดไม่มีแล้วไม่ต้องชุดมันมีแค่นี้กูถามจริงอันนี้เสื้อด้านนอกใช่ไหมเนี่ยกดไปนี่คือแบบแตกชุดปกติแต่มันหันไม่ได้นะถุงมือไม่มีช็อปYou've got all these fancy new toys, but it's also important to know the basics. You need to learn how to throw a punch and how to take one. Albion will escalate if you come at them with a gun and shoot you down. We want to avoid collateral damage. In DedSec, we try to use guns only as a last resort. Have you already met Connie Robinson? She owns the pub and is an old DedSec contact, not to mention a champion amateur boxer. Go to the practice ring and she'll show you how to stop flinching when someone cocks a ออกมาข้างนอกทำภารกิจเอ้ยอันนี้อะไรอะไรฝึก You want to get in under my block. Find the weak points. That's it. You're getting it.
แทงเข่าโอ้ยโคตรเจ๋งกด E แทงเข่าใช้จอยน่าจะดีกว่านี้นี่หลบเป็นไงนะหลบ done that better myself. หลบ Couldn't have done that better myself. พลาดหลบเจ๋งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะภาคนี้เฮ้ยหลบอะไรเฮ้ยนี่ต่อนะเด็ดกด F ครับโอ้โคตรมันเจ็บเป็นไงผ่านนี่ครับผมน้ำใจยืนมือช่วย Right. Gear in order? Know enough not to punch yourself in the face or get shot for pulling out a gun too early? Brilliant. I'm working out how we find Zero Day and ruin their day, but I need... Hello and welcome to today's episode of The Upload. We're talking about the optics. Someone with actual legs to do the legwork. Hope you're ready. We have some damage control to do if we want to change the perception that we're a bunch of violent thugs. I'll let you be the judge of how best to handle yourself, but remember, you represent DedSec now. โอเคขึ้นข้างบนแสดงว่าต้องออกไปทำภารกิจแล้วสินะโอเคเขาก็สอนเราเรียบร้อยการสู้ระยะประชิดกดยังไงอะไรยังไงตอนนี้ผมใช้คีย์บอร์ดก็ค่อนข้างที่จะต้องเรียนรู้กันก่อนเฮ้ยมีกดนี่นั่งเดิน How the fuck do we even begin? Make no mistake, London is under occupation. Armed mercenaries patrol our streets, allegedly to keep people safe, but really they're keeping the people scared. No shit. Albion stays in power if everyone's scared of being rounded up or fucking shot. So, we have to ignite the will to resist in the people of London by showing them that Albion aren't the... ไหนขอเล่นมั่งดิเห็นมันเล่นแล้วเราอยากจะเล่นมั่ง solution. They're the problem. For that, we'll need information. I'm pushing 2 sets of coordinates to your optic. Cheers, Bagley. I've identified 2 opportunities. One... เล่นยังไงไม่โดนเลยโอ้โหแม่งไม่โดนขอตรงกลางเฮ้ยมือไม่นิ่งเลยเอ้าอุ้ยได้อยู่เอ้านึกว่าโดนกะพลาดไปนิดนึงอุ้ยโดนว่ะโดนเป้าแดงโอ้โหไม่โดนไม่ได้โอ้โหอันนี้คือหลุดทะเลอุ้ยโดนว่ะอันนี้เป๊ะอยู่ไม่โดนโอ้พอไปทำภารกิจกันต่อหน้ายังไม่สั่งเราเลยเอาเป็นว่าโอ้ภารกิจ2 จุดว่ะกดผิดมีอะไรตรงนี้ด้วย
ดูหน่อยดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมเช็คก่อนว่าตอนนี้คลิปประมาณเท่าไหร่ฮะ45 นาทีแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เกม Watch Dogs Legion ตอนที่2ตอนหน้าแล้วกันแล้วตอนนี้คือแบบ45 นาทีแล้วเดี๋ยวคงเอาไว้คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวมันยาวไปนี่ครับเมืองลอนดอนไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายมันมีท่าเต้นอะไรไหมนี่กดอะไรอ่ะอ๋อกด V โยนกดอะไรวะกด G นะโยนของแล้วกดหยิบปืนมานี่นะเวลาใช้ปืนเราจะใส่หน้ากากกด X คืออะไรอ๋อเลือกอาวุธกด T เก็บใช่ไหมกด T กด T เก็บอาวุธกด U เปิดเมนูการอัปเกรดโอเคเรียนรู้กันไปกด I นี่น่าจะเป็นการเลือกมิชชั่นหรือหน้าอินเทอร์เฟซกด M มาแผนที่เมื่อกี้ผมกดตัวแล้วตัว J อ่ะตัว J เป็นมิชชั่นโอเคก็ขอบคุณที่มารับชมครับผมไว้เจอใหม่บ๊ายบาย